Hola amigos de Sandoval Motors, en esta oportunidad nos visita esta hermosa Suzuki Gixxer 250 para hacer el servicio de reinstalación de alarma. A esta moto le instalaron una alarma XT21 que quedó mal colocada y con mal funcionamiento, generándole errores de motor y eso a la motocicleta. Entonces pues bueno, nosotros vamos a restaurar todo, a organizarlo y dejarla lista, ya que esta moto está nueva y pues no puede quedar así. Y listo amigos, aquí ya nos quedó lista la motocicleta, ya quedaron todos los cableados bien organizados. Como ustedes pueden observar, ya no se van a ver presencia de los módulos de la alarma, en los bornes de la batería ya no van a quedar terminales puestas ni nada de eso. El cableado de la motocicleta, como lo habían pelado y lo habían encintado con cinta mala, pues nosotros ya lo organizamos, le volvimos a colocar la cinta de tela que debería llevar original, para que la moto no vaya a tener problemas en el concesionario por el tema de la garantía, ya que esta moto, pues como les comentaba, está nueva. Aquí les voy a mostrar también un poquito cómo es el funcionamiento de la alarma. Y vamos a ensayar la función de encender la motocicleta a control remoto. Le oprimimos 2 veces al botón del rayito, aquí la moto va a abrir el switch, va a cargar la inyección y cuando ella termine se va a prender automáticamente sin que nosotros la toquemos. Igualmente también podemos apagar la moto desde el control. Y también vamos a ensayar la función de antiatraco. Si nos intentan romper el switch de la motocicleta, ella se va a disparar de corrido y no nos va a dejar prender la moto. Aquí, como podemos ver, pues la alarma se dispara, nos indica con el check que la moto está bloqueada y no nos deja prenderla hasta que no la desactivemos.